kunende omwanjomo gereria kirobeka magya jubiri ye kaunti kisomo sekitaka igabeire maminchane kwana ya yo Antonio yolengo Antonio General Justin Muturi royobra iwense bwa Kenya saterune kerenge kenene na sematiangi Muturi nigo kwana bunani go karonsa rajikoruke bandera ya baraiwense mu yokwamiria serikali sakangata ibiruna na mangana Muturi okakolende talia sabarai bande boigoni gasabiro mulembe segusi chinga kitaro tiage siasa chigendere tumuri kutopiusi biyogo na roboturwa senjira yobwikira abantu bamento onde tumumanya nga as a united opposition mondo tayo le credible obwate track recording ya ogojikobe flag pair onye tako ba Fred Okengo Matiang'i Nime ya bisi ya Peter Kanga oyoro munyakirogo bweke amagia Jubilee me kaunti ya Kisii abuo ase anyarakobo okwana negeta seni kiagetembe MSM asekeria kugikeria amangana anyarakobo okwana ano yokabero mu Attorney General Mokoro Justin Muturi igoro yoko mwao koboko Kalonzo Musyoka abuna koimukia ebendera guseko iruke bendera asobo choryo bonne bwa 2027 kokwana ekere kionigo akanga atebire buna ayona mangana Justin Muturi bene korende talia mangana yobomo bwa United Opposition de erebuno monto birine birengere bya yakwanete lakini rende nenjengo chaga igakomanya bagusiba minto alia na mangana a Justin Muturi yakwanete buno monto bune birengere bya byarenge lakini buna tokunya kwanda kujimutua into buna United Opposition na inche bune chairman ya gusiye engima igonta keteko tebya ntwa minto nga into buate enamuna gose formula to kuchagua flag pair ya United Opposition ekarato goika omwako goja tokurigie president Chinga kechecho akanganigo anyareko kwirali bagerio asagikeirie annemono siasa chiburaburu echerorekana se nsemo ya Keumbu chingaki obomo bwalinda mwananchi bali kunyarako ba koritaro yabo ase orogongo ruagusi egento keria igotogo kegikeria ase chinkuru chinene togo kegekene chinkuru chinene elinere tabiembe gose mbuembe ya kisiasa totata kekorekana ase gusiye itu ekogera na intu nkori gitori chikura korwa chi sebisa kubinde nkori gitori chikura koru chi bisa kubyonse bibire Kenya agaiga na ende bune kororekana abagusi ngo chigosoki bale omonto gocha kobe president asega kiyentangani korwa ase byame ase chikabire chinke chire Kenya agaiga nigo atebire buna ni chinga kichigwenerete chabene omugusiko beko morembekere nsemo bunenchire yemo yokoeneke buna omorembo beire elio siasa na boigo bwonchorira kogenderera buna botambe ase chinsemo ao imense ya Kenya abana bali besokya ebyombe bili byesokya asogocha kogikiria mangana alia na korobekane para egere tonyare koro kimwa Kenya ngima na mugusio mugimanga gento kirinto giancherete nande twakegikeiri mono na abapongesire mono Chinga kechecho nero yokorigia ekero kyo MCA korwase ward ya Gesime yego toka ime county ya Nyamira omaika na Joash Mirela byonege biasara bya Keumbu igobite neine bangina bali mbirigo sakire tari baroboka baumiete ndio abangina bali barete biasara birigaria mbale ba manufacturers korumugondo baoneria abangina balia abangina bali baruwa bagenda what about bali innocents batalenge gali para korobekana gose goitabane bali so biasara bikirete leaders come out strongly and address this so that mochene moiginaiti ebiasara bichaye kogenderera nigo anyareko baga gukwanira asekeria nere anyareko bokogechigwa nemono namangana ya korekana siasa cheburaburu asensemo ya Keumbu nabo igo asaburirie oboene korekana anemono gochasegati ye familia Osiemo Vincent oyosire bugimabwae nabo igo ne amate yae goikara November libanyota chingoma ase chingaki chechiburaburu echio tutagete obomaene ase omwana oli okorokwa mapinduzi uraire boniga mocheri otigeta abana baye abande bali chisukuru abande bimwerera bale nyomba n'umunyu noye oromoke na ngina buna mwaroche akorera mapinduzi yo maana bwa tumanya no te culprits bali ba koleta mangana ya baite tumo muroria mbabwenerete bairu kotini bastakiwe ase churches komentana yo nigo anyara kuboko boria baraya bakorokorwa sorongo rwagusi asekeria goteba buna nonye nabo echiro getenene nigo chindagera chareka nego sareka sensemeyo
igati abonchurelia benseme iyo banyore ko bakonyora sare nene nabo igokuboria barai anemono gochamo ukwanira engani iyo nabo igokoeneke bune chiro yagendererwa na botambe elio chifamiri ko egendereria no bogima nere buya anemono abarai gotwara korwa omorembe koeneke bune erogongo rwa gusi no rogongo rwa omorembe asigo ikabarai bali abakuru banyako bakobera sorongo rwa gusi kuborigwa wesokia maisomarore elio gokonya egesaku kiomugusi Kuripoteri ya getaseni kia getembe kurugiga iga ase abisi ya omunyakirogo bwe kia magia Jubilee korwa sorongo rwa gusi nchenko rwa Pius okemo biyogo.